ប្រិមត្តទូរទស្សន៍អ្នកជនជាទីមេត្រីកាលពីព្រឹកថ្ងៃទី21ខែឧសភាឆ្នាំ2013មានពិធីសម្ដែងសម្ដាជាមួយប្រជាពលរដ្ឋស្ថិតនៅក្នុងឃុំកំពង់ឫស្សីស្រុកពោរៀងខេត្តព្រៃវែងដែលមានការចូលរួមពីប្រជាពលរដ្ឋចំនួន1400នាក់ក្រោមអធិបតីភាពអាដាមញឹមបណ្ដាអនុប្រធានទី1ក្រុមការងារគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាខេត្តព្រៃវែងនិងជាប្រធានក្រុមការងារគណៈពង្រឹងមូលដ្ឋានស្រុកពោរៀងខេត្តព្រៃវែងនិងលោកកឹមសុខុន អាដាមញឹមបណ្ដាបានលើកឡើងថាការជួបសម្ដែងសម្ដាជាមួយប្រជាពលរដ្ឋនៅពេលនេះគឺចង់ដឹងពីស្ថានភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋផងក៏ជាការផ្ដល់ឱកាសមួយសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងមូលដ្ឋានដែនដីបញ្ចេញនៅមតិរបស់ពួកគាត់តាមរយៈនៃការចុះសាកសួរសុខទុក្ខនេះផងដែរអាដាមបានក្រើនរំលឹកដល់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ត្រូវបន្តសកម្មភាពផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានដល់ប្រជាពលរដ្ឋឯទៀតក្នុងឃុំរបស់ខ្លួនធ្វើយ៉
đom cấm sực khẩn ở tây ta cân nặng kamatika nội dụ cân nặng bạc xong đường xí nâng chi ở tây ta akhet lekatika rong cân nặng bạc sất manu có bàn lực láng vì cô nội dụ bài được bọc cân nặng bạc bình chôn campuchia đại chỉ cô nội dụ bài bầm rát ở bình chì bồ rốt campuchia cực rùm ai chạy đom bà miên và xa thay từ càng bình chì bồ rốt đại miên khlâm xa tiền sống đôi tỏ tử ដែលមានព្រះអង្គលោកជាសាក្សីនៅទីនេះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតយមបណ្ដាទេសរដ្ឋមន្ត្រីនិងជាអ្នកតំណាងរាស្ត្រគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាខេត្តព្រៃវែងព្រមទាំងជាអនុប្រធានទី1គ្រប់មហន្តរាយនិងជាសមាជិក គណៈកម្មាធិការកណ្ដាលរបស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជានិងជាប្រធានក្រុមការងារគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាស្រុកពោរៀងជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមគោរពឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីដែលមានវត្តមានថ្ងៃនេះជាទីគោរពរាប់អានជាពិសេសសូមគោរពលោកយាយលោកតាពូមីងបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីនឹករលឹក ដោយបានការអនុញ្ញាតពីឯកឧត្តមបណ្ឌិតខ្ញុំប្រកាសអនុញ្ញាតខ្ញុំមានឱកាសជួបលោកយាយលោកតាបងប្អូនជនរួមជាទាំងអស់នៅឃុំកំពង់រុស្សីថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសុំការអភ័យទោសពីលោកយាយលោកតាបងប្អូនថាថ្ងៃនេះប្រហែលជាជ្រុលពេលបន្តិចណាលោកយាយតាណាហៀងក្តៅបន្តិចណាលោកយាយណាប៉ុន្តែដោយសារអីដោយសារការសំណុំពរពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅកំពង់រុស្សីនេះឮថាលោកយាយលោកតាបងប្អូនចង់ជួបខ្ញុំមែនទេបងប្អូន ចង់ជួបដែរចង់ខ្លាំងអត់ខ្លាំងអត់ខ្លាំងអរគុណណាលោកយាយតាបងប្អូនទាំងអស់ដែលចំណាយពេលវេលាយ៉ាងមកមាញឹកនេះចោលគោចោលកបីចោលផ្ទះចោលសំបែងចោលចៅជាពិសេសណាប្រហែលជាយឺតពេលបាយហើយសុំការអនុគ្រោះយើងយូរយូរជួបគ្នាម្ដងលោកយាយតាណាដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំអរគុណណារីករាយណាឃើញទឹកមុខបងប្អូនមកដល់មួយហើយណានៅក្រោះស្រ័យចង់ជួបខ្ញុំណាចង់សម្ដែងសម្ដាស្នាហើយជាពិសេសចង់ដឹងថាកឹមសុខុននឹងមុខម
Sắm đại hình sắm rân chia bị xe nạn đặt nòm của pool của pool bạc nạn bạc chỉ chôn Campuchia. Prom chàng ai cho đâm so khen ở bạc này dựa rót vào trời nâng chia bỏ thiên công ca nghe cả nạn bạc chỉ chôn Campuchia cho chui khai prey về dương. Chiến đấy chỉ cả bê nhông miên vô tầm miên nơi mù lửa thái nơi lửa dây ta. Sắm đại cho đây ai cho đâm ở bạc này dựa rót vào trời so khen cho đây tay anh tệ phát đâm nha cả nứt rơi lứt xua sốc tốc lửa dây lửa ta bong phôn ruột cả nạn bạc chỉ chôn Campuchia dô lửa thơ thà. Sốc tốc bọc bọc ôn và chia phù rốt. Cứ chỉ sốc tốc bọc nạ đặc nôm. Nè bọc bọc nạ. Cứ chỉ sốc tốc đặc bọc nạ đặc nôm. Cả khoai quá rồi bọc bọc ôn. Cứ chỉ cả khoai quá rồi bọc mê đặc nôm. Cả nạ phạm và chia chôn Campuchia. Lúc dây lúc tài. Ngay đi bậc nhóm mình chả lắm thế nè. Dân chuốc chung khía nơi lơ. Rốt bọn ní nào lúc dây ta nè. Khiom khốn ta mơ khá mà chuốc ní. Khiom chưa chạy tha lúc dây lúc ta. Sốc ta nẹp căn vào Phật Sát Na. Có rốt vào Phật Sát Na mà nó lúc dây.
bát cơ rộp Phật sát na cơ Phật sát na ni bạn priên bơ đâu ới jeung thưa ấy thưa ampơ lo thưa sạch đai lo đâm bây bạn địa bon bạn chia cơ sở mà jeung nu yê bạn đối chnê hay lục yê lục ta đai lướp lên tại khmuôi tặng ơn nê khmuôi cát cơ chnam 79 bơ khnhom mần chlom tê lục yê đai khnhom đai sắp sâng tại nê chlong cát របប mai cơ hom tặng ơn mần jeung nu yê bơ vọt jeung kê hay tha vọt khla ni hê vật là ni cứ bẩn sao tục nữ vì bật đề xa rầy nè lộ dì được ta nè khi ông đăng hơi tha cả lấy ni cứ cả lấy vào môn bắt đông và chia bộ rạc mai dốc vào sầm lạc nè vật là nè và môn bị không đặt tay mà dân lùi dì mà sầm lạc cứ chia rồi bọc khô khờ mùi bây say chỉ ti bằng phót lộ dì cái đây lộ ta cái đây minh cái đây bu cái đây sắp sang tại miền côn miền châu miền bong miền phôn từ bỏ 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 bàn bằng vãi như vậy nữa bàn sầm lập cục cục nia ruộng đang rụng dòng đài lục dây là ta đang nghe nhóm á cầm sự khẩn nó lục dây ta nè nhóm cả nhóm là dụ chiên bắp chín năm lục dây ta nhóm chanh chín năm chất pram chanh pi nông pin tới từ nước hai từ kèo chín năm chất sắp là muối ngày muối bong đọc pi dục lục dây ta đang mấy pê kê nước cong cũng được say muối nè áo bỏ phúc nè áo bỏ phúc hay ở phúc áo côn nè nơi lơ ta ngưa cũng ở xây môi lục dây ta đang mấy mọc đọc pi dung kịch bò hào kịch thác ong ca kê ôi hào vô tử riêng sâu hay dân khoản tả lưu sâu thác pi ong ca hào vô tử riêng sâu dân đăng hay cứ vô tử sầm lạp cháu lên bên chân lục dây ta đó cứ sầm lạp hay lục dây ta đang mấy ít bệnh đầy kêu mà nhóm áo ở phúc kêu mà bệnh vô ở phúc kêu mà chanh bị đẹp hay chìa hà sập máy đó lục dây ta hà sập máy cho chong sạp xe quay vậy quạt vừa bạc quạt do tộc bạc nhóm mấy chị con ấy đại bay bay biển tam tru một phục nè ta trong miền vị phải đại xa đây chẳng nè lùi gì ta đang nghe ắt hiên trong ai chỉ lưu thế hồ tập nè không chấp ua nè tam tru nực hà ta nhóm thở thở bị thi nè đập bay ở đuôi luôn đập bay rồng bò ở phật vị năng nghe lục dây được ta nhóm này dây ni lục dây được ta được ó chấp ba chiếc bay côn bay châu bay ôn bay đây bay tây miền cốc kia mình men tại dương nơi không cổng phong được xây thế tu trang và chê mà chẳng như vậy ta cốc nia sách tạm miên sách tạm ba đăng hơi tha rồi bóp mai cả hôm rồi bóp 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 về thuê bạp dương chẳng mấy đôi chú này hơi dương mà nè tới tay tạm tuôn qua nên như vậy đó sắp tay tạm tuôn qua tạm ngọt nia hơi dương mà ai bạc để xây bàn thế ní chia bảo vọt là xa bảo ổn ní chia bảo vọt là xa bàn cha tốc giang kriêm cơm bằng phót tha bảo tế Campuchia chụp miên rồi bóp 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 cấp xâm lập và chia chân giả khổ khơi hơi dân mình ách cả lạc bàn tế lục dân ta đang nghe ấp ách trở lọc và bọn ta bàn tế nét na có đăng tay và chia phù rọt mẹ thả ca chư chấp cả chút và tiên nâng rồi bọc mẹ của hôm ni dân trời tự tuôn tự rôn để cảm bẹp nà đôi chí nè bỏ sân ba cả nạc phát này vô bài nà bỏ sân ba bọc cơ nà mất tự tuôn qua rồi bọc mẹ của hôm bắt đi xét rồi bọc mẹ của hôm cứ dân mình mẹ chia mình đủ tế lục dân ta nà vừa ở bây cái đôi ta bay bây giờ luôn anh, ta bay âm mai luôn anh, ta bay bây giờ ta luôn anh, dương mình trừ hiện bắt để tay cả Phật tế, ni chia sa chạ thọ, ni chia thiết bất, nét na có đăng, nét na có lưu đai, tha rồi bọc mai có hò miên, đòi xa ấy lục dây ta, ngày nay nè, nhóm và cả na nhóm, lục dây đây, lục ta đây, bọc ôn chẳng có đây, dương ban chuộc chung kia ngày đi, đòi xa ấy, đòi xa ngay phạm phi mẹ ra mình chẳng được gì bà miên ngay phạm phi mẹ ra miên cả nạc phạm phạm chia chôn Campuchia miên tâm bạch chẳng bay thế nè bà bà nà dược ớt bàn mong quý thư chuộc chung kia được ngay đi tế bà hai chia dục dây dục ta thật ớt nhóm thật ớt có bác lắp bắt bong chỉ vật là hồn hơi đôi chứ nè dương miên thầm đang ra lục dây dục ta bàn mê đắc nôm chết bị xe cả nạc phạm phạm chia chôn chết bị xe tâm bạch chẳng bay bàn được bao dương ở rồi phát bì nọc niên rồi đau mau ngọn ngất đại là bò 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 bàn cướp con dây là dạng bếp bay cho năm bằng bay khai mà thấy ngay đi lùi dây ta nè rồi chứ nè dương chẳng ọc đi ọc lên con tê dương bê đu dương miên túc dương tay chạy buồn xuông bàn tròn tê và đa ôi nè na miên con màu rực đoàn dương tài dương miên tâm nang đòi xa cả nạng bắt phụ chìa chôn Campuchia đòi xa xa ba chẳng bay bàn rụng đoàn dương ở ruôi phát phí rồi bò mau ngọn ngất bạc đi bế rộng đo hai bọc ôn lùi dây ta khơi thế cả nạc phạm và chia chân nè bàn dốc rút tê và đa nè để dân buông xuống bàn xa răng ai mà chui dân nha dốc rút tê và đa phơi chia tầm nàng chia nì mất rút nây cả nạc phạm và chia chân Campuchia rồi hốt một đo tập ngày đi lùi dây ta khơi nhé đôi chân nè cao phí rộng đo cầm phân mẹ cả ra xua tha ta cả nạc phạm và chia chân tư phương ấy bằng to phê cả cầm ấy phía ra cách nâng tuôn để ti cả nạc phạm và chia chân
ធួននីតិរបស់សម្ដេចត្រូវធ្វើម៉េចលោកយាយលោកតាឲ្យរំដោះបានហើយប្រទេសអត់មានតាន់មានសុខទេលោកយាយតាណាយើងនៅមានខ្មែរក្រហមមានអីនៅពេញវាលដូច្នេះដៃម្ខាងណាការពារជាតិការពារទឹកដីដៃម្ខាងកសាងជាតិ ធ្វើមិនគិតគូពីបញ្ហាសុខទុក្ខបងប្អូនគិតគូពីជីវភាពរស់នៅរបស់លោកយាយតាបងប្អូនដូច្នេះការលំបាកមានសពគ្រប់ណាស់លោកយាយតាប្រឈមសពបែបយ៉ាងតែយើងមានសំណាងណាស់លោកយាយតាដោយសារមេដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលជាតិពិសេសសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនលោកប៉ុនប្រសពលោកឆ្លៀវវៃលោកក្លាហានអាចប្រឈមបានទាំងអស់លោកយាយតាយើងគិតមើល សង្គ្រាមអត់ទាន់ចប់ទេលោកយាយតាលោកយាយលោកតាធ្វើដំណើរទៅភ្នំពេញទៅសៀមរាបទៅបាត់ដំបងអត់បានទេទី1ខ្មែរម៉េចខ្មែរក្រហមគេបាញ់ឡានខ្លាចគេដាក់មីនសពបែបយ៉ាងតែគណៈបកប្រជាជនដែលមានសម្ដេចតេជោជានាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកបានបញ្ចប់សង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងប្រទេសពីមុនមានខ្មែរខៀវខ្មែរក្រហមខ្មែរសសពបែបយ៉ាងរហូតដល់សម្ដេច ប្រើប្រាស់នយោបាយមួយគេហៅថានយោបាយឈ្នះឈ្នះបងប្អូនណានយោបាយឈ្នះឈ្នះរបស់សម្ដេចបានបង្រួបបង្រួមជាតិខ្មែរធ្វើសមាហរណកម្មកងទ័ពឲ្យកងទ័ពខ្មែរក្រហមទាំងអស់ចូលជាកងទ័ពខ្មែរតែមួយលោកយាយតាណាចូលជាកងទ័ពខ្មែរតែមួយក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលហើយប្រទេសយើងបានសុខឃើញទេមានសុខសន្តិភាពមានស្ថិរភាពធានាបាននៅសុខ សវត្ថិភាពជូនបងប្អូនពេលណាប្រទេសយើងមានសុខសន្តិភាពមានស្ថិរភាពនយោបាយនោះហើយស្រុកយើងស្រួលប្រទេសយើងអាចអភិវឌ្ឍប្រទេសបានណាលោកយាយតាណាបើសិនជាប្រទេសយើងមិនទាន់មានស្ថិរភាពនយោបាយសួរថាតើបរទេសគេអាចចូលមករកស៊ីស្រុកយើងបានទេប្រកាសជាអត់ទេលោកយាយតាណាគឺអត់បានទេដូច្នេះហើយបើសិនជាប្រទេសយើងទទួលបានសុខសន្តិភាពបានបរទេសគេយកលុយមកជួយយើង គេយកលុយមករកទីសុខខ្មែរយើងពេលណាគេយកលុយមកដាក់ទុនជាមួយខ្មែរយើងខ្មែរយើងមានការងារធ្វើកូនលោកយាយចៅលោកយាយបងប្អូនទាំងអស់កូនក្មួយទាំងអស់ត្រូវបានមានការងារធ្វើពេលមានការងារធ្វើមានថវិកាមានកម្រៃមានលុយចូលពេលណាមានលុយចូលយើងជីវភាពយើងមិនធូរធារយើងនិយាយតែណានឹងហើយនេះចង់បញ្ជាក់ថា គឺការខិតខំបោះគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាប្រឹងប្រែងណាស់ដោយសារសម្ដេចលោកគិតគូរណាស់ហើយលោកយាយលោកតាគិតមើលការខិតខំប្រឹងប្រែងនេះណាលោកយាយតាបងប្អូនណាមិនមែនជារឿងធម្មតាទេប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទូទាំងប្រទេសណាលោកយាយណាជាង 14 លានអ្នកណាលំបាកយ៉ាងណាសម្ដេចគ្រាន់តែលោកយាយលោកតាបងប្អូនទាំងអស់ណាមានកូនមានចៅ កំគ្រួសារតែ3-4នាក់តើលោកយាយលោកតាបងប្អូនលំបាកប៉ុណ្ណាទី1គិតបញ្ហាកូនរៀនសូត្រទី2គិតបញ្ហាជីវភាពកូនទី3បញ្ហាឈឺស្កាត់យើងលំបាកសពបែបយ៉ាងហើយទម្រាំអីការដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលមួយប្រជាពលរដ្ឋជាង 14 លាននាក់តើការទទួលខុសត្រូវវាធ្ងន់ណាស់លោកយាយតាដូច្នេះលោកយាយលោកតាបងប្អូនជនរួមជាតិត្រូវគិតពិចារណាថា ការលំបាករបស់មេដឹកនាំខ្លាំងណាស់ទទួលបន្ទុកធ្ងន់ណាស់លោកយាយតាដូច្នេះការខ្វះខាតការចន្លោះបន្តិចបន្តួចណាស់លោកយាយតាបងប្អូនសូមមេត្តាអនុគ្រោះសូមមេត្តាយោគយល់ណាស់លោកយាយតាដោយប្រសាសន៍សម្បត្តិចឹងលោកបានមានប្រសាសន៍ថាសូមឲ្យមើលព្រៃទាំងមូលណាស់លោកយាយតាកុំមើលដើមឈើមួយដើមណាស់លោកយាយតាណាហើយខឹងកុំខឹងគោ វៃរទេណាលោកយាយលោកតាណាកុំខឹងគោវៃរទេអឺកុំខឹងគោវៃរទេទៅណ៎ហ្នឹងហើយចង់និយាយថាកុំឲ្យខឹងខាងក្រុមណាបងប្អូនណាពេលណាឆ្នាំឆ្នាក់មេឃុំឆ្នាំឆ្នាក់មេភូមិឆ្នាំឆ្នាក់បន្តិចបន្តួចដែរជាសមាជិកបកលោកយាយលោកតាទៅខឹងសម្បាលជាមួយមេដឹកនាំអត់ទេលោកយាយតាណា ពោះសម្បត្តិលោកខំណាស់គណៈបកប្រជាជនខំណាស់បងប្អូនអើយខំប្រឹងប្រែងណាធ្វើការអភិវឌ្ឍប្រទេសការអភិវឌ្ឍមូលដ្ឋានសពបែបយ៉ាងលោកយាយលោកតាបើខ្ញុំមិនច្រឡំទេប្រមាណនេះលោកយាយលោកតាឃើញមានសពយើងមានលឺថាទាស់តែមួយថៃណាលោកយាយលោកតាទាស់តែមួយថៃបាទដូច្នេះមានសង្គ្រាមមួយលោកយាយលោកតាគឺសង្គ្រាមជាមួយថៃថៃហ្នឹងគឺថៃមួយក្រុមទេគឺក្រុមអាវលឿងក្រុមអតីតអភិសិទ្ធណាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃក្រុមអាវលឿងវា
mai dân miền tập buôn liền nét bà phôn. Bà này dây ẩm phí trọc kê đó, kì ớt cá sẵn kìm tê.
bà chia chân kê tràn à vốt dân tập con gặp lương kê tràn bà chia bố rốt khmai dân tập bốn liên đẹp dân tâm ngơ bi chỉ non phô phốt dân thlop chốt sẵn kriêm khmai cả hôm đôi chân này phanh ở vòn dân gọi tích gặp lương dân gọi miên cầm rất bế để dân chluộc nha nha phải sập liên năng tập bốn liên đẹp ta dân bọc rai phanh nhà hà dạng na lục dây ta chất mơ sốc bay tay lục dây lục ta bóng ôn chân đương chiến đi bế miên sẵn kriêm á không dạ lôi kia mà rồi cái đây bi rồi cái đây bay rồi cái đây pram rồi cái đây đã bay chui con tốt dân nơi thầm hòa phú với lòng dây ta cái ấy chui con tốt nơi thầm hòa phú với đã bay ấy để xa ca sở lãnh chiếc sở lãnh tất đây bỏ dân tay lục dây ta khơi nhé bà sân chỉ miên sân kriêm nè bạc miên nhạc đặc nôn bạc kè nè dân thử chẳng kì hơi hay bà sân chỉ dân miên phá nhà hà trong mình trong và không chất ơi dân nè con côn dương bon dương tây dương thử thật thư con tốt đó bà bộ đó con tốt là bay ca bia chiết ca bê bà tiệc luôn anh hay bê là thư con tốt tại ca bay bắt đây bay bắt con pro bay bắt bon pro lục dương lục ta trong bàn tế ở tế mà chân lục dương ta nữa dương riêng hay chỉ non phô phốt mà chân ấy ca bay con bay chào đi bê tình yên nè túc sau sầm bà nè tại dương miên sầm nang bà bộ đang miên sầm nang mấy đòi xa mê đắc nuôn bà kè chiết bị xe sầm đánh đầy chùa hôn xài nè lúc bà kè nè lục dương ta bê miên sầm kriêm nè sầm đánh lục can tu sắp bệnh chia con tốt bệnh chia phê ly tam trong đàn thẳng con nè của sắp bạch hôn xe lưu dây ta cứ chỉ con cả thì có bỏ sâu chanh vì con cả thì có đôi chứ nghe sắp bạch miên bắt vì sót nè không ca thua sẵn kriềm cho nên chất sắp bằng buồn rộng đó tất đây dân ở ruột phi rộng bò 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 lưu dây ta cơ nhé rộng đó ở ruột phát phi rộng bò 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 lưu dây lục ta kết mơ mê đắc nôm miên bắt vì sót cơ quan không ca rộng đó chết cả co sang chết đắc nôm là hốt mà đó sắp ngay lúc miên bắt vì sót cơ quan miên dân sang nên dân vì thi tốt tôi chỉ mùi xìm ti mà phát lưu dây ta đang mà dàng bài chế ti mong phát dân từ tuôn ban chế chừng nè sầm bách lúc bánh chia con tốt dân từ tuôn ban chế chừng nè tiếng prom tên tiếng ca tu từ ngon nè ti mong phát ăn ra chết có quan tro dân prom tên có dân ca phía ban tại sầm bách lúc miền bắc xa tha dân ca phía tại prom tên dân dân ớt miền bẩm biên lơ bồ nặng hiệp tận đây kê tê dân ớt tê dân ca phía tại phía bắc hay lục dây ta kết mơ bê na dân ca phía ban sạch đây sọc dân miền lục dây ta ớt bay côn ớt bay châu bắt tê ớt miền sạch kia mình chăng lục dây ta cho chung xua lục dây ta tha bỏ sân ba bỏ tê miên phanh nhà hàng chăng ta cao phi sập đách nhà na mới đo xe ai bán bỏ bộ thôi nhé bỏ sân chỉ phân phải từ lương cả nạ phạm và chăng lục dây lục ta chân mơ cầm sọc hà cái đây xong răng si cái đây ta phê miên phanh nhà hàng chiến chăng nhà na mới nhà bởi chia con tòa bàn chung chưa tha ọt tê mà chân lục dây ta nữa ọt ai bởi chia con tòa bàn tê bỏ bởi chia con tòa bàn bàn ọt miên bóc bị sao cực cron trong ca phía bởi tê xua tha bởi tê dân nâng miên phanh nhà hãy bỏ bởi tê môi phên phanh nhà hà ta tốt vết tình yêu bàn bởi sao ơi nè nà cứ bởi sao ơi bỏ ôn bởi chia bởi rõt dưỡng mình chăng lưu dây ta đôi chân này hơi dân miên sầm nàng cực cực nìa đòi bàn ca phía bàn chiếc dân sốc xoan tệ phiếp miên sạch thê phiếp vô bài đôi chân này hơi con chào dân từ vừa ca nghe vừa ca mà co ca mà ca rằng đi ta rốt ta tiêu tiên có bàn thì cái đây sốc ọt miên cầm vó phía ở phục mà đáy chăng lưu dây ta nè dân bàn thì cái đây sốc thằng ọt nìa hay chồng chưa chạy tha bò ôn chân rôm chiếc thằng ọt chồng bàn thì cái đây sốc ấy mình chứ mà bói ấy chồng sốc ọt ba đôi chân hai dương miên phò sầm nàng nè và tê dương miên nhận đặc nòm là o hai ba cái nạ phạ và trang vinh lục dây ta ấy quát ắt bán cật ấy tê khi nhóm thì dây chỉ biết thoáng nè khi nhóm bạc cạn nà khi nhóm cầm sự khôn nè bị đàm nà lục dây ta nè khi nhóm ả tây tạ chia sầm ai chấp cả nạ cà mát thị ca để dụt đây cả nạ phạ sầm ngàn tì ban đây tha khi nhóm bị đàm chỉ bây cái chân sầm ai chấp cho đầm nàng riêng nó khai prê về như cả nạ phạ sầm ngàn tì nè bà bồ nè hay thuốc cho chỉ bây cái chân สมาชิกพรรคเพียนเอกไทยปริเวณยืนปิดดาวนั่นลงเยตาขยมเดินซำนังสีได้นะขยมเดินซำนังสีเนกระปะซำนังสีขยมจ้องจุ่มเรียบลงเยตาท่าเป๊ะเลยขยมเดินซำนังสีขยมเชื่อแต่การมาเพียบไปไทยปริเวณเนี่ยลงเยตาขยมเนกไม่จุ่มลือโตกิท่ากระปะซำนังสีขยมฮอกโจ๊กเล็ดนะโจร่วมกระปะซำนังสีบอกว่าแต่การมาเพียบเนกไทยปริเวณยืนชาวนะนำปีฟอนปีปีฟอนใบปีฟอนบ่มวยขยมเพื่อแต่การเพียบซำแบบยางขยมกัดปิจานาท่าตาขยมช่วยเชียร์บานเด้ช่วยลูกเยตาบานเด้ช่วยบองโปนบานเด้ตีบ่มพอดออเต้ลูกเยตายกลายปีอัมปีเพื่อไว้ได้ดับไปอัมนายรุ่นไอ้ดับปนังอับบานช่วยเต้เนี่ยได้ช่วยบองโปนเนี่ยคือกระนาปะปีเชียร์จนการปีเชียร์เต้ได้คัดคอมกอสร้างประเทศช่วยบองโปนเนี่ยในกระนาปะซ้ำนักที่ลูกเยตาดังที่เอาเชิงไปเต้
kê miên ta bầm phô bật bó mê nét ca ở dân khăn sắp bài chỉ môi nét đà tây kê nôm dân thuê cô tạc cam nôm dân thuê ba tạc cam sắp bài giang nôm dân thuê ấy ở khóc bị chấp bạp đang bay chấp bạp kê án ở vốt bầm phiên chấp bạp kê án ở vốt dân khăn kê dân chư chấp kê do bê dì mình ca chư chấp dân ọt bọt chân áo ở cái nạp bạc bị chì chân mình chắc nghe kê thuê ở dân khăn nâng rốt tha bị bà thuê ở khăn nâng cái nạp bạc bị chì chân kê rốt rốt bật châu bài bò bò này bật bóc thuê ơi mà nữ dân miên ca lòng bạc sắp bài giang nè hãy khi ông kết bị cha nà thà cho bà thuê bài đi thuê chồng nâng chiên ớt chồng nâng bị chia chân ớt ớt bàn tê lục dây ta ớt bàn tê lục dây lục ta bò bò ôn chân rôm chết cất mơ mà giang tiết bê ơn ta ra chết kê phá đo chồng nuôi ở khmai nè kê phá đo chồng nuôi ở khmai ơi bị chia bò rõ khmai tai ti mập phót nè xong rèng ti tự ơn ta ra chết đó tự phép bò tê thà cổng chui khmai phá đo chồng nuôi đập bay phá đô rộng lông rõ thà phì ba đôi chân nè cổng nứt luôn anh đập bay phá đô rộng lông rõ thà phì ba cả tốt tên của anh cổng nứt nha nâu tây nông xó dương tự phá đo chồng nuôi bò tê đây kì chui ở khmai nè xua thà ta phá đo chồng nuôi nẹ na chỉ nẹ ớt nẹ na chỉ nẹ slap được gì cứ bị chia chân khmai mình chắc nghe cứ bị chia chân khmai tốt với lẽ là lơ bò phổ nè bò phổ đời kết bị cha nán á hay mà giang tiên lục dây ta bò phổ thôi nhỉ bê dân miên sầm kriêm chỉ môi xiêm nè lục dây ta chỉ môi phụ ao lưỡng á bị chia chân miên tất chất chui sạ lôi kia đã bay chui còn toàn tay ti một phân lục dây ta đang xăm răng ti mà vậy xăm răng ti từ chốt chỉ môi phụ ao lưỡng á phụ ao lưỡng nó thấy á tới tầm đẹp tầm non chỉ môi kê phụ tăng tha kê chia sẻ trâu trong bàn tật đầy khmai hẹp ấy có dương chìa khmai nè dương tật lanh khmai hẹp ấy dương mình chui khmai bái tật chia chắp bay chỉ mùi sẻ trâu bò dương tử vinh ni hơi so mà chị ỏi bò ôn chung riêng chia bà cha nà tha chầm mất ni nẹ na là o nẹ na cro nẹ na sẻ lanh chiết nẹ na mân sẻ lanh chiết so bò ôn bà chia bò rốt khmai chia bì xe lục dây lục ta bò ôn nơi không cùng phong lịch xây nè bà cha nà mơ tư chầm mất tay khi lơ hay khi khơi sẻ cam mập hiếp khơi tùng vơ bài đi khi cả nà khi cầm sự khẩn kết bị cha na tha cho bờ nhóm cho luôn chỉ môi cả nã bạc xong đang chi vẫn tỏ tiết ta nhóm miên ở ca hệ na chui bò ôn chui lục dây lục ta chui bờ chia bờ rót mai tu tiang bờ tê bàn nó hôm mà ngay kết ra bờ bôn kia bờ trang mà ngay kết ra bờ bôn kia bờ trang àm bơ lo bao kê cỏ dơ mình từ tuổi qua thơm mít ơi ta cả lấy bờ vọt ta cả lấy sẽ cam mà phết đây bơ lo bao kê đôi chân hai khi ông kết tha nhóm mình ai vẫn to cam phết bàn tê hồi ai giúp với can để cha nó lục dây ta nó ai giúp mới ngay can để can ta mà nữ dân rùa ban và mát lục dây tài à dục hay ta chất sạp răm cho nam thế là ơn lươn nâng tình chúa chứ mất lục dây chắc nghe đôi chân này hơi dương ọt miên ọc ca thế dương được bắt băng ọc ca lục dây ai khi ông ở dục hà sập chiến nè hay và mát cho nam tiết vì mình tăng tất đoàn nè hay miên ọc ca nà sử mẹp chúa bò phôn khi ông kết hơi bị cha nà hơi bị cha nà tiết khi ông tha bờ khi ông nơi cái nạ bạ xong bằng xí nâng khi ông ọt miên ọc ca chúa bò phôn tê khi ông có tâm ra chất chanh phi cái nạ bạ xong bằng xí và các cái nạ bạc môi kể hai tha cái nạ bạc sức thị mà nụ tuôn đi ti ra bọc nhóm khăn ông cái nạ bạc sức thị mà nụ chia ả kẹ lệ khá thịt ca rong nây cái nạ bạc sức thị mà nụ hai chìa phá ôn bóng cát ra bọc cầm tục hà tiết nà lục dây ta ná bóng phơ và thiên bạc phá ôn phơ ả kẹ lệ khá thịt ca rong bạc đôi chí lẽ khi ông kết tha khi ông miên ở ca chui bóng phá ôn tai ti bóng phót ọt tê bóng phá ôn này ọt miên ở ca chui bóng phá ôn tê mau cái nạ bạc sức mà nụ dừng kết tha miên ở ca chui lục dây ta tai mà đo cái nạ bạc sức mà nụ kì kết tha lấy ní bà chia chân bọt nào chung cái nạ bạc bà chia chân Campuchia ná cho ra anh thật thật ná hay dân mình ai do thầm lên vì cái nạ bạc bà chia chân bàn tê ta dân thử thương mất đầm bây ôi mình thầm lên quan trọ dân tiên bàn ta phi thầm lên xong ràng si thầm lên quân dịch quay tay bà nó cái nạ bạc thật thị mà nó tiên bàn tê bàn tê priếp nâng bệt phong ná lục dây ta bà dân cho bách à mặt hàng ná à mặt hàng vì làng phong ngay hay bà dân phải lên hay dân cho bách mặt hàng chết à mặt hàng phong ngay đôi chứ nè tiên ta thầm lên bà chàng nâng bà bà cát cái nạ bạc sân mà nó tiên bị xòm ràng si tiên bị phân dịch bách dù màu tập còn đọc anh hai kỳ thác bà sân về dân thơ mất đàm bây ở tiên xâm lên vì cái nạ bạc bà trang bán kê trâu rô vị thi thơ ở khóc nghiệp bị mụn vô kê đăng thác cái nạ bạc xòm ràng si bây ảnh nát thấy lục dây ta bom ôn á là bà cuốn chỉ mua cái nạ bạc bà chia chân đua là hốt ọc chí nè cái nạ bạc bà chia chân tê xâm lên bà chia chân bỏ chung cái nạ bạc bà chia chân lừa lục nà đôi chí nè cái nạ bạc bà chăng ọt miền tê đôi chí nè hai đã bay tiên xâm lên vì xâm năng tí kê bỏng cách cô là vô bài cám vị thi đi vô bài muối ở khóc lại vì cái nạ bạc xâm năng tí
ព្រោះគណៈបកសំស៊ីប្រកួតបីអាណត្តិចាញ់គណៈបកប្រជាជនគណៈបកសំស៊ីលើកពីបូរណភាពទឹកដីលើកពីបញ្ហាអន្តរប្រទេសលក្ខណៈទីបំផុតដួលទាំងស្រុងដូច្នេះគេថាដើម្បីទាញសម្លេងពីគណៈបកសំស៊ីគណៈបកហ៊ុនសែនត្រូវប្រកាសនយោបាយឲ្យវាខុសប្រកាសគោលការណ៍ឲ្យផ្លែក ຈັ່ງໃຫ້ບ້ານຄະນະປະສິດທິມະນຸດເກປະກາດກິຖາແຈ່ກິຖາເຈິງກົມນິໄຍສັນຍາອີ່ເຈິງນິໄຍອັມປີລຸຍສົດນະນິໄຍອັມປີລຸຍສົດຈະປາຊີປະຊາປະຣັດລືໂຕລຸຍກວດສະຫຼັ່ນລຸຍກວດຈັ່ງບ້ານລຸຍກວດກໍາຕໍ່ເຈິງໃຫ້ໂດຍຊ្នេះໃຫ້ນະບ້ານບ້ານນະບ້ານຈະກົນນະໂຍບາຍຂອງ គឺជាគោលនយោបាយរបស់គណៈបកសិទ្ធិមនុស្សទាំងអស់ណាមកបងណារបស់គណៈបកសិទ្ធិមនុស្សទាំងអស់ដែលគេសន្យាជាមួយបងប្អូនលោកយាយតានេះខ្ញុំឃើញសន្យានេះលោកយាយតាឃើញហ៎សន្យាថាម៉េចថាបើសិនជាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគេឈ្នះសប្ងៃនេះណាគេនឹងជូនលោកយាយ 50 ដុល្លារលុយឲ្យកម្មករណាប្រាក់ខែឲ្យកម្មករ100 50 ដុល្លារលោកយាយណា 150 ដុល្លារហើយគេដឹងទៀតថាលោកយាយលោកតាច្បាស់ជាមានកូនធ្វើមន្ត្រីរាជការហើយធ្វើប៉លីសធ្វើគ្រូបង្រៀនធ្វើទាហានដូច្នេះគេសន្យាថាម៉េចគេថាបើគេជ្រះឆ្នោតណាគេផ្ដល់ជូនមន្ត្រីរាជការប្រាក់បៀវត្សណាមួយលានរៀលណាក្នុងមួយខែបងប្អូនណាមួយលានរៀលក្នុងមួយខែដូច្នេះគេសន្យាទាំងអស់ គេថាតើតាគេឈ្នះឆ្នោតហើយលោកយាយលោកតាបងប្អូនបើមិនបានគិតមិនបានពិចារណាទេឬសូគេនិយាយបញ្ហាលុយណាលោកយាយតាណាលោកយាយបោកលោកតាបាន40,000ម្នាក់មួយខែបោកទៅបាន80,000ហើយបានកូនពីរនាក់មួយខែ150ឡើង300ដុល្លារទៀតហើយបានប្តីបានបងប្អូនកូនចៅធ្វើមន្ត្រីរាជការបានមួយលានទៀតទៅបោកចុះបោកឡើងគាត់បិទណេតបោកបើកណេតនៅនឹងកដែល ណាអត់បានទេលោកយាយតាណាគេសន្យានឹងណាគេថាទាល់តែគេឈ្នះឆ្នោតធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីណាបើគេអត់ឈ្នះទេលោកយាយតាអត់បានទេណាលោកយាយតាណាគេហ៊ានសន្យាជាមួយលោកយាយលោកតានេះគឺគេដឹងហើយថាគេមិនអាចរកថវិកាឯណាមកជួយលោកយាយលោកតាបានជារៀងរាល់ខែទេប៉ុន្តែគេដឹងខ្លួនគេថាគេអត់ឈ្នះគណៈបកប្រជាជនទេទោះបីធ្វើមិនក៏ដោយណាក៏អត់ឈ្នះគណៈបកប្រជាជនដែរបងប្អូនណាគណៈបកប្រជាជនណាសម្លេងគ្រប់គ្រងរាប់លានណាលោកយាយតាបងប
bạp vinh nè. Cả nạ bạp bạch chia chân nè. Đầm nang riêng lục dây tác nông rốt tập hiến nè. Cao sắp cái ấy, cao sắp á sản nạ. Cả nạ bạp bạch chia chân, cao sắp á sản nạ. Cả nạ bạp bạch hàng miên bảo mán lục dây tác tích tuôn bằng phót rơi. Miên bảo phê chiêng. Hai bên này dây ông bì chá bạp nè. Cả vừa chá bạp, cả cái tùm rung chá bạp nè. Lục dây tác việc sốt tân ác căm sắp bạp ปีเพียงใบเอ้ปีเพียงใบนี่สมาประมาณสมา80 ชิ้นติดจุ้ยนี่นะอาจอนุมัติฉบับบานต่างอ้อให้บ่เธอรัฐาภิบาลเว้ยนะดักนอมรัฐาภิบาลนี่เติบปราบปรับสำเร็จแต่50บกมวยเด้50บกมวยสมาประมาณสมาหกสิบปี60ใบสำเร็จจะปั้นดังโดยฉะนั้นคณะปะปะเชียชนนะเก้าสับไอ้เลื่อนลุกหน้าบองโอนมันอาจเนี่ยนาเตียนบานเต้โดยฉะนั้นคณะปะปะเชียชนอาจเฟื่อรัฐาภิบาลบานอาจอนุกับ วิสาตนกรรมฉบับบานสอบแบบอย่างโดยฉะนั้นให้เกดังนะคณะปะปะเชียชนเกดังทําเกอดฉะนั้นคณะปะปะเชียชนเด้เกมันอาจยกเจ้าจิ๋มเนี่ยเลือกคณะปะปะเชียชนบานเด้โดยฉะนั้นเกอดคลายสัญญาเด้กองทาลายลูกยายเอาจูนลูกยายลูกตาตะออบ ยังสัญญาให้ยังอดบานไอ้ไอ้เกคือทํามันควอลเด้เวียมันยังมันชนะคณะปะปะชีชนเด้มันชนะคณะปะปะชีชนโดยฉะนั้นเบิกคณะปะปะช่างจั๊นลูกยายลูกตาตะเตียลอยเกเตียพยักแค่เกคือทาเกจั๊นเกสัญญาตะเปชนะให้ลูกยายตานะโดยฉะนั้นจํานวนจะปั้นนั้นให้ลูกยายตานะเกสัญญาตัวตะเกชนะพวกเกตั้งทาเกมันอาชนะคณะปะปะชีชนกัมพูชาบ้านเด้โดยฉะนั้นบอมโอนจนรวมเจตังอ้อเจตพิเศษลูกยายตาบอมโอนในกําปงอไสก็โดยเจนเด้อ
bấm phốt nè bàn mùi mùi nhóm bà cá nạc nhóm chú biết bà phôn thạc nhóm cầm sự khôn nhóm bà cầm sự khá bà cá nè lùi dây ta nè hay nhóm nông đầm này nông bà nè nhóm miên tuôn đi tì khô nà chẳng bà nhóm kết bị phôn bà giói luôn anh nhóm chọn bàn bôn xa chọn bàn liếp sạc ca ra lục dây ta kết mơ nhóm cho đơ cả nạc bạc bà chăng nè nhóm cho lệ mùi khai bà rê vây lục dây ta đang nghe nhóm cho bà chị cho bà ơi mà cái ấy thì mẹ cầm được khôn con bè mà cái ấy đi ông ai thơ ấy bàn tê ông ai chui bà bà bàn tê nhóm cho mà cái ấy nhóm miên đẹp khai mà khai phi quân đà la nhóm sốc hơi lục dây ta con bè dương bằng ai nè sau sốc lơ cùng nô tốc nghẹn đỏ tì tê nhóm bàn sốc nhóm bàn đẹp khai nhóm ọt chui lục dây ta bàn ọt chui bà bà bàn bà bà không quan trọng ខ្ញុំខំបោះឆ្នោតឲ្យខ្ញុំសួរថាតើបងប្អូនបានអីបងប្អូនបានអីដូច្នេះហើយខ្ញុំអត់អាចទទួលយកបានទេខ្ញុំកើតជាមនុស្សខ្ញុំត្រូវគិតពិចារណាខ្ញុំសុកចិត្តតែលោកយាយតាលះបង់សេចក្តីសុខលះបង់ប្រយោជន៍ខ្លួនឯងលះបង់សេចក្តីសុខខ្លួនឯងបន្តិចបន្តួចដើម្បីឲ្យបងប្អូននេះបានសេចក្តីសុខដែរនេះលោកយាយតាមិនអាចសោយសុខលើកំណត់ទុកលោកយាយតាបានទេលោកយាយតាបងប្អូនទាំងអស់នៅកំពុងអាស័យគិតពិចារណាមើលគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រឆាំងសួរបានអីខ្លះតើគណៈបកប្រឆាំងបានធ្វើអីខ្លះបំរើបងប្អូនអ្នកដែលបំរើបងប្អូនផ្ដល់ប្រយោជន៍ឲ្យបងប្អូនគឺគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាណាលោកយាយតាណាដូចជាចាក់តែងណាលោកយាយតាឃើញផ្លូវនេះអ្នកណាអ្នកជួយកសាងឯកឧត្តមបណ្ឌិតយមបណ្ដាណាសុំអីគាត់ជួយនឹងសុំអីគាត់ជួយនឹងផ្ដល់អីឲ្យបងប្អូនសពបែបយ៉ាងលោកតាអាចារ្យក៏បានមានប្រសាសន៍ឲ្យមិញគាត់ស្នើសុំអីដែលជាប្រយោជន៍រួមប្រយោជន៍សាធារណៈឯកឧត្តមផ្ដល់ឲ្យទាំងអស់ហើយខ្ញុំមិនច្រឡំទេណាខ្ញុំដើរជាមួយគាត់ណាឯកឧត្តមញឹមបណ្ដាគឺជាតំណាងរាស្ត្រនៅគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាខេត្តព្រៃវែងគាត់ធ្វើតំណាងរាស្ត្រយូរហើយបងប្អូនធ្វើតំណាងរាស្ត្រយូរហើយប្រជាជនស្រឡាញ់គាត់ច្រើនណាស់គាត់មានភាពស្និទ្ធស្នាលគាត់បន្ទាបខ្លួនព្រោះគាត់ជាកូនអ្នកតបយើងគាត់តំណាងរាស្ត្រណាគណៈបកប្រជាជនណាអត់មានប្រកាន់ទេបងប្អូនណាយធ្វើជាអ្នកបំរើឲ្យលោកយាយលោកតាទាំងអស់លោកយាយតាណាបំរើលោកយាយតាសកម្មភាពទង្វើរបស់គណៈបកប្រជាជនបោះឆ្នោតដឹកនាំគណៈបកប្រជាជនប្រៀបដូចជាទឹកសាបលោកយាយហ៎បើផ្លូវធေါ်វិញគេថាដូចទឹកសាបទឹកសាបលោកយាយលោកតាដឹងមិនហ៎ពេលយើងស្រេកយើងបានទទួលទានទៅបាត់ស្រេកយើងពេលណាយើងតម្រូវការបងប្អូនបងប្អូនបានបំពេញតម្រូវការបានទឹកស្អាតនេះផ្ដល់ឲ្យបងប្អូនប្រយោជន៍ឲ្យបងប្អូនគ្រប់គ្នាហ្នឹងឃើញទេប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញលោកយាយតាដឹងយ៉ាងម៉េចហ៎គណៈបកប្រឆាំងប្រៀបដូចទឹកសមុទ្រណាមើលទៅឃើញធំល្ហល្ហេវតែហូបមិនបានដាក់មិនស្រួលខាក់កវាប្រៃលោកយាយតាណាអាហ្នឹងយើងប្រៀបផ្លូវធေါ်ហើយលោកយាយតាឃើញហ៎មកជួបលោកយាយតាបងប្អូនណាសិតតែមានអំណោយហើយអំណោយយើងនេះកន្លងមកគណៈបកប្រឆាំងវាយប្រហារយើងណាវាយប្រហារយើងណាថាអំណោយយកមកទិញទឹកចិត្តបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរលោកយាយលោកតាឯងយើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាណាលោកយាយតាយើងទៅលេងផ្ទះគេណាទៅលេងផ្ទះបងផ្ទះប្អូនផ្ទះញាតិផ្ទះមិត្តណាបងប្អូនហ្នឹងមិនហ៎យើងមានស្វាយមានក្រូចមាននំមានសំដើម្បីទៅអីជាប្រពៃណីរបស់ខ្មែរអញ្ចឹងនិយាយតាណាអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជនមកជួបបងប្អូនជនរួមជាតិក៏មានអំណោយមកដែរអំណោយនេះគឺជាទានណាលោកយាយតាអំណោយនេះគឺជាទានព្រះអង្គណាលោកបានត្រាស់ដឹងដោយសារអីដោយសារបំពេញនៃទានបារមីណាលោកយាយតាណាមិនអញ្ចឹងនិយាយបំពេញនៃទានបារមីក្នុងសង្សារវត្តមួយជាតិមួយជាតិព្រះអង្គលះបង់សពបែបយ៉ាងដើម្បីលះបង់តាំងពីសម្បត្តិរាជៈទៅទៀតដើម្បីធ្វើទីទានថ្វាយជាទានដើម្បីបានជាបុណ្យបានជាកុសលដូច្នេះហើយគណៈបព្វជិជននេះគោរពស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធសាសនានេះជួបបងប្អូននេះជូនអំណោយបងប្អូននេះមានសរងមានកមាមានបិជាញមានថវិកាដើម្បីអីជូនលោកយាយតាបងប្អូនបានមកជាកុសលធ្វើទានជាមួយលោកយាយតាបានមកជាកុសលបានមកជាបុណ្យហើយតើគណៈបព្វឆាំងនេះតើមិនហេតុអីក៏មិនព្រមនាំគ្នាធ្វើល្អលោកយាយណាហើយឃើញគណៈបព្វជិជនចែកស្រង1គាត់ដាក់ស្រង2មកឃើញគណៈបព្វជិជនចែកលុយ5000គាត់ដាក់10000មកអាហ្នឹងមិនមានលោកយាយតាមិនបានបផលប្រយោជន៍ដល់លោកយាយតាតែអត់បានធ្វើទេណាបងប្អូនណាបានគ្រាន់តែថាទេគណៈបព្វប្រជាជនណាអត់និយាយទេអត់សន្យាទេតែធ្វើបានច្រើនផ្ទុយពីគណៈបព្វប្រឆាំងលោកយាយតាដឹងមិននិយាយច្រើនតែអត់ធ្វើបងប្អូនឃើញទេជិះលើផ្លូវគណៈបព្វប្រជាជនមកអង្គុយលើវត្ត
đại cả nạp bạc chia chôn co sang sả lá chăn co sang bèo bởi hìa căn cơ bản này cổ ấn biên tật xa lương tất chất đẹp co sang thế bài chế chê bà mát cáp tiên đẹp co sang vọt co sang ở ràm ní hai mà đủ lò mình lò cả nạp bạc chia chôn nà lùi dây ta bóp ôn á cứ cổ rốt cô ca co sang ổng phơ lò vô sạch đây lò chỉ mùi bóp ôn bà chia phô rốt nè vô sạch bạch bàn này nòm ơi สมาชิกคณะปะปะเชียจนกรรมเชียครบจนคณะត្រូវកសាងអំពើល្អជាមួយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋព្រោះសេចក្តីល្អនេះលោកយាយលោកតាឯងធ្វើបានទាំងអស់មិនចាំបាច់អស់លុយទេឲ្យតែយើងមានចិត្តមានសន្តានធ្វើអំពើល្អអញ្ចឹងបានព្រះអង្គលោកសម្ដែងថាយ៉ាងម៉េចលោកយាយតាធ្វើល្អក្រណាស់ដូចច្រាស់ទឹកប្រឹងល្ងាចប្រឹងព្រឹកកុំបដ້ອຍទោះទាំងទឹកណែជ្រែកក៏ដោយចុងក្រោយផលបានស្ថានសុខាមែនទេលោកយាយតា ដែលលឺលោកយាយតានឹងហើយអំពើល្អអំពើល្អបាននៅបំនៅមកជាកុសលការធ្វើអំណោយទាននេះបងប្អូនឃើញទេទាននេះមិនមែនធម្មតាទេណាលោកយាយតាលោកយាយលោកតាទាំងអស់ថ្ងៃបុណ្យថ្ងៃទានតែងតែថ្ងៃសិលទាំងអស់យកបាយយកផ្លែឈើទៅវត្តអារាមទាំងអស់ដើម្បីអីប្រគេនព្រះសង្ឃថ្វាយព្រះសង្ឃដើម្បីបានបុណ្យបានកុសលអញ្ចឹងហើយបានពាក្យគេថាម៉េចលោកយាយតាដឹងទេ អងលោកអាចារ្យសម្ដែងណាទៀនចេញចាប់បុតបរិសុទ្ធក្នុងផ្ទៃរហូតដល់ថ្ងៃបុតថ្លៃចាក់គាត់ទៀនចេញចំស្មោះទឹកដោះបបគូនរស់បានល្អព្រោះធ្វើសប្បុរសទៀនថ្វាយដល់សង្ឃចង់អត់ទៅទៀនប្រែតរួចពីក្លៀនព្រោះទៀនរំដោះទៀនជាទេវធម៌លំអសប្បុរសទៀនមានចិត្តស្មោះសង្គ្រោះជីវិតមិនចឹងលោកតា แม่เนี่ยเตรียมนี่สําคัญนะนะโดยเชษสมาชิกคณะปะปะเชียชนครบគ្នាតែងតែផ្ដល់អំណោយទាំងដើម្បីធ្វើជាទៀនជូនបងប្អូនឲ្យបងប្អូនបានឲ្យបងប្អូនមានដើម្បីបានបុណ្យបានកុសលដើម្បីឲ្យបងប្អូនឃើញអំពីអំពើល្អបងប្អូនគ្រប់គ្រងបងប្អូនផ្ដល់សម្លេងឆ្នោតឲ្យដើម្បីបំរើបងប្អូនតែប៉ុណ្ណឹងមិនចឹងលោកយាយតាណា ខ្ញុំជម្រាបលោកយាយតាណាបើគណៈបពប្រឆាំងវិញណាអត់ទេលោកយាយលោកតាបងប្អូនគិតមើលថាខ្ញុំកំសខុនណាខ្ញុំប្អូនបកកើតណាលោកយាយតាណាខ្ញុំអត់នៅជាមួយផងតែតម្រាំអីបងប្អូនអ្នកដតីនេះបងប្អូនទៅតាមគ្រប់គ្រងគេបានស្អីបានធ្វើច្បាយស្រុកអីបានធ្វើច្បាយខេតអីបានធ្វើមេឃុំអីទីបំផុតអត់បានទេបន្តនៅវិបត្តិសារីអស់លុយអស់កាក់លក់ម៉ូតូលក់កង់លក់ដីលក់ធ្លីសពបែបយ៉ាង ទៅឈរជាមេឃុំឈរជាក្រុមប្រឹក្សាឃុំតែអត់ជាប់មណាត់អត់ជាប់បកបវិញអាណត្តិឃើញចំគេទៅឈរទៀតគេទួមានលុយទេថាអស់លុយហើយបើអស់លុយធ្វើយោបាយមិនគេឲ្យអ្នកថ្មីមកម្ដងឲ្យអ្នកថ្មីមកម្ដងយើងមកស្រុកវិញខឹងគេឈឺចាប់គេគេញ៉ែទីបំផុតបានតែចុកចាប់ក្នុងដើមទ្រូងតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំហើយកំសខុនខ្ញុំមានលទ្ធភាពមានឱកាសគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំឆ្លងកាត់បទពិសោធន៍លោកយាយតា ធ្វើនយោបាយតាំងពីក្មេងណាលោកយាយតាតាំងពីសក់ខ្មៅណាលហូតតសក់ឥឡូវសក់ខ្មៅផងដោយសារលៀបទេណាលោកយាយតាណាដោយសារលៀបទេដូច្នេះមានបទពិសោធន៍នយោបាយគណៈបកប្រឆាំងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសអាណាខ្ញុំអរគុណអីដល់បណ្ឌិតណាលោកអនុញ្ញាតអនុគ្រោះឲ្យខ្ញុំឯងដើម្បីមកជម្រាបជូនបងប្អូននៅកំពង់ឫស្សីឲ្យបានដឹងធ្វើជាធម្មទានណាបងប្អូនណា បងប្អូនយ៉ាងហោចណាស់ក៏លោកយាយតាបងប្អូនដឹកឃើញថាចិត្តថ្ងៃបោះឆ្នោតបានមានតំណាងដែរបានកម្មសុខុនណាបងប្អូនកម្មសខាមកប្រាប់ទេថាឲ្យកុំឲ្យនាំគ្នាតាមគណៈបកប្រឆាំងគេលោកប្របាក់ទៅណាបងប្អូនណាទីបំផុតអត់បានអីទេគ្មានអីទេបងប្អូនកុំឲ្យខកយ៉ាងហោចណាស់ក៏បោះឆ្នោតហើយបងប្អូនគិតថាបានកម្មសុខុនមកប្រាប់កុំអីចូលតាមគេដែរអញ្ចឹងខ្ញុំមានតំណាងបោះឆ្នោតហើយលោកយាយតាឲ្យបាយខ្ញុំមកពេលឲ្យលោកយាយត
Hay lục dây ta cần nạ bạc bạc trang ớt miên ấy tê. Mà ngay lục dây ta sẽ đáp xong lên tư. Cất ta phí một rạch. Thuơ đi, thuơ nụ, xoan nha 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 nha. Tại ớt tê lục dây ta nha. Ớt tê chạy ra đây. Nhông bạc nạ, nhông cầm thuộc khôn, nhông khơi nha. Nẹ đẹp thuơ đi. Nâu khôn dương, nâu phúc dương, nâu sọc dương. Ai dạ tâm bật đất. Lục khách khôn nha bà bồ này. Khách khôn nha. Châm nay thạ vị ca. Châm nay thôn thiên toa luôn. Bom ôn xong ấy chùn đăng. Bom ôn xong ấy chùn đăng. À vây chia tất. À vây chia cổng bom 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 ôn. Quạt bọc thì ấy bàn tạc ôn bom ôn thôi nhé. Bởi bom ôn rong trăm ca xoan giá rồi bọc cả nạ bạc bạc trăng. Trong xua tha lâu mê bạc bạc trăng. Đặc biệt ở dụ mà nấy là gì ta. Miền học chiêng, miền chặt đây nè lục dây ta nè. Đồ chứ nè, miền ọc ca hay nè. Bởi tranh cái nạ bạc bạc chia chôn mà nát phém chứ nằm. Phém chứ nằm tiên là đọc chứ nằm lục dây ta nè. À dụ cân
đó này ấy. Đôi chứ nên miễn là cả nà sẽ mẹp chui bóng bốn chui dư dây ta ọt tê nà dư dây ta nà. Đôi chứ nên dương chia nẹ cổ rốt bà phút sạc nà. Dương cũng trong bán à vây đẹp miễn nà dư dây ta. À vây đẹp miễn thì dương trong bán dương miễn túc. À vây đây dương trong bán hay bán bán non tạc cao túc. Dương chè xong, chè lầm ôm, chè prôn. À vây đây dương miễn dương bán tập ngay đi dư dây ta thôi nhé. Cả áp phí vốn bà tê rồi bọc cả nạ phạm bà chì chôn. Cả co xa bà tê rồi bọc xâm đại tê chôn. Lúc thất không nà lục dây tài. Pi một ngày tơ một ngày kết cu ẩm pi còn vơ. Ẩm pi chi bà phía bọc ôn. Thên mạch ở bọc ôn miên chi bà phía thu thiê. Miên sẽ cái đây xóc xem sang nông chỉ vấn đề. Sập bạch lục quay khoa nà. Lục kết cu nà lục dây tài. Mơ cả nạ phạm bà chăng ọt bạc vơi tê. Còn ta nì dây cháu. Nì dây cháu và xong nì dạ chì mùi bọc ôn. À vây à vây tức ơ nà. Sầm mất tập hòa chẳng lai lục dây tài kết bơ. Tiên khnơ, tà la riêng, môn tì phết, nè phlâu lùm, phlâu bì tông, sắp bẹp giang. Cứ chia sẻ cam bập hiếp, rồi bỏ cả nạ phạm chia chôn cam bập chia chẳng ọc. Hay lục dây lục ta nè, đâu bố riêng dân nè, miên tầm nàng phô nè nè, chứ không chỉ biết miên tầm nàng phô nhàng mấy. Miên tầm nàng riêng, bà kè đôi, ai đâm mình đất nè, lục dô chất tốc nạ, khơi nhé, chồng khơi có tầm nè tầm nàng với bò phô tự bài chất nè, khơi nhé. Sắp bài chất nè, thì dây hạ bây đôi chìa cửa xa thầy mùi. Còn ớt miên bà cây bà khan bà phôn tê. Còn bạc luôn mau bẩm ra lục dây lục ta nè. Lục dây lục ta bà phôn trong bán tầm nào đi chăng nghe. Trong bán đi. Trong nghe, trong lực đáy bọc đi. Trong lực đáy phi lục dây lục ta, lực đáy phi. Lực đáy phi mà. Ô trời nè, trời nè, ọ bà xa tơ bà. Đôi chứ nè, cả quân trô ấy nhận tâm mình đất thua chia đầm nàng riêng. Đạp bây bòm ra bòm ôn. Xa xong hay bòm ôn. Xa xong hay. Xa xong chia mê đất nuông. Xa xong chia đầm nàng riêng. Cả nạ phạm chia chân. Đại bòm ra riêng. Cốc riêng. Hai chiếm sẵn khâm chưa chạy tha. Ngay kháng mốc nè lông dây ta ná. Ngay mà phê bòm bay khai cả đá. Cả cả đá. Chẳng nằm phi phôn đạp bây kháng mốc ni. Bòm ôn cầm tung ở xây. Bòm ôn khai phê về. Nâng ốp ô xa tô chui quan trơ cả nạ phạm chia chân Campuchia ở bàn cơ cốc riêng mà bồn bọc chân áo chun cả nạ phạm chia chân Campuchia sầm bách lô bàn vơ để dụa rọt mặt trầy tê na sầm bách bàn vơ để dụa rọt mặt trầy bọc ôn đăng nghe bỏ tê miên ca áp hì vọt bỏ tê miên ca áp hì vọt phò bởi giói bàn mà lưu bọc ôn đôi chân áo hơi bọc chân áo chun cả nạ phạm chia chân Campuchia cứ bọc chân áo đôi khuôn này mà bồn mấy bọc ôn bên chân đấy. Hãy vô lê. À lấy nè, khi nhóm chùm hiếp bọc ôn nè. Bọc ôn kết tập bánh nè. Câm từ khôn nè, bọc ôn câm từ khá bạc hợp. Hãy hết mấy bạn câm từ khôn ọt nơi cả nạ bạc bạc trăng. Câm từ khôn mà nơi cả nạ bạc bạc chìa chân. Hoặc câm từ khôn viên đi chay chứ bạc nè. Miên tay cả nạ bạc bạc chìa chân. Miên tay xâm tay chẳng bay tê nè bọc ôn nè. Để chui bọc ôn. Bảo sân chỉ câm từ khôn nơi bạc trăng. Câm từ khôn miên ọc cài nà chui bọc ôn. Hồ sạc cam bạc hiếp tầng ơ nè lưu dây ta. Sất tay cả nạ bạc bạc chìa chân Campuchia. Còn cá đất nôm ra bọc sân bạch đầy chô hôn sáy nè. Khất không nà. Bầm ra chiếc. Bầm ra bạc chìa chân Campuchia. Ất miên cá nơi hót tê bọc ôn nè. Đôi chứ nè. Nhông bạc cà nà kì nhông. Nè lưu dây ta nà. Chùm hiếp chút bọc ôn thà. Cần lòng màu ra bà bốn. Đang lưu cái nạ phạm bà chăng cái thế. Cái thà bà đô, bà đô, bà đô. Lưu dây ta lưu. Lưu bà bốn lưu cái thế bà đô. Bà đô nè. Khi ông chỉ biết bà bốn. Ngày mỗi khi ông tự khai tạ kèo ra bà bốn chám á. Khi ông chi lan vì phụ đông phinh tạ khai tạ kèo. Tạp đó khi ông chi ổ bó nè lưu dây ta nè. Chi cả nốt á. Màu bị khai tạ kèo lưu dây ta. Chi màu tâu cũng có bà rây. Tâu cũng có bà rây nè. Tạp lượng đâu cũng lót. Tạp chốt lưu d hai tập lớp bao vinh bao ôn đang mau mẹ này mau đọc pi ngày trăng á, bên đăng kia tập lớp bao vinh kia ăn mấy mau lâu lo té lục dây tai, kia đo lâu nè, kia đo lâu mau à bẹt muối nữa kia hai tập bẹt tối chứ, nhom chi phải hai mặc lo té lục dây tai, chi mặc lo đó mà đâu kia bông tất thể phèn lục dây đang mày, bông tất thể phèn à phèn kia đó, oh linh linh, bờ linh đâu bờ đâu lừa lừa đây lừa phong lừa dây tai, hai kiếm xua nè bao bờ tha. Chọc ôn hẹn ấy gặp ôn ấy màu lâu nâng. Quát bàn thì em tha. Nhưng chồng ọt đăng đáy. Chồng tha bà ọt đăng đáy. Ôn ấy mình tập đô thế ấy. Tháng chồng ọt đăng đáy. Chồng kịch vị cha nà. Nhưng tha. Quán đã đô lâu của phân nâng ấy. Ca lục bạc. Dừng đâu cả đá ngay. Nơi chỉ mùi vông tía đó. Lục dây ta ná. Nơi chỉ mùi vông tía. Ta lục bạc phân nâng. Hay tầm rôn bà tê mùi thạp đô. Ta bà đô bê đắc nô mùi. Ta miên ca lục bạc dàng ná. Lục dây ta em chăng ấy. Đôi chân này hơi trong tiên nhà rõ bóng ôn chân đôn chiếc tặng ơ ở chân bị cha nát hạ. Cả phát đô rồi bóng vô bài mùi. Cả phát đô mê đặc nô mùi. Mình mên chỉ riêng thoa mà đá thế nè lùi dây ta nè. Đôi chân này dừng ọt đô nè bà bốn. Ọt đô nè.
បាទអរគុណអ្នកបងប្អូនណាអរគុណហើយខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំ ដើម្បីទុកឱកាសជូនអីអាដាមបណ្ឌិតមានប្រសាសន៍បន្តថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអរគុណលោកយាយតាបងប្អូនទាំងអស់ណាហើយជាទីបញ្ចប់នេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំសូមប្រគេនបុណ្យណាលោកយាយតាជូនបុណ្យជូនកុសលដែលខ្ញុំប្រកាសថាបានកសាងធ្វើបុណ្យធ្វើអំពើល្អតាំងពីក្មេងរហូតមកដល់សពថ្ងៃនេះសូមឲ្យចំណែកបុណ្យទាំងឡាយទាំងពួងណាលើកជូនលោកយាយតាបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់អនុមោទនាទទួលបានចំណែកបុណ្យស្មើស្មើគ្នាណាលោកយាយតា ให้ส่งจูนปอลูกยายลูกตาบ้องๆทั้งอ้อឲ្យទទួលបាននៅសេចក្តីសុខរួចចាក់ផុតទុកគ្រប់គ្រប់គ្នាលោកយាយតាណា ការអ្នកចាប់នឹងគឺសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជលោកយាយតាណាចាប់បានពីដើមគណៈបព្វជិជនអាណត្តិមុនមានលេខ4លេខរៀងទី4ណាតែឥឡូវនេះយើងបានលេខ4ទៀតថ្ងៃចាប់នឹងគឺជាថ្ងៃបុណ្យពិសាខបូជាលោកយាយតាណាថ្ងៃពិសាខបូជាគឺជាថ្ងៃដែលព្រះអង្គលោកចូលបរិនិព្វាននោះលោកយាយណាពេលស្វ័យស្បិតតែព្រះអង្គចូលបរិនិព្វានមិនពិតតែពរបស់ព្រះអង្គណាបួនប្រការនៅបន្សល់ឲ្យយើងគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈមិនចឹងលោកយាយតា ណាបួនបន្សល់ឲ្យយើងឲ្យពរជ័យយើងឲ្យគណៈបព្វជិជនឈ្នះជារៀងរហូតបងប្អូនហើយមួយទៀតណាគឺព្រំវិហារធម៌ទាំង4ព្រំវិហារធម៌ទាំង4គឺអីលោកយាយតាមេត្តាករុណាមុខេតាឧបេក្ខាមិនចឹងលោកយាយតាណាដូច្នេះពរសពសាទាំងអស់នេះគឺ អបអរសាទរគឺឲ្យពរដល់គណៈបព្វជិជនកម្ពុជានិងឈ្នះឆ្នោតជារៀងរហូតបងប្អូនបាទសូមអរគុណសូមអរគុណបាទ